suci Allah, kadada sama sekali, artinya maha suci itu bersih, tidak ada sedikit pun daripada apa? Daripada aghrad. Al-aghrad itu jamak daripada gharad. Gharad itu tujuan untuk mendapatkan keuntungan. Fi af'alihi, di dalam segala perbuatan-perbuatan Allah, wa ahkamih, di dalam segala hukum-hukumnya. Jadi walau misal Allah mewajibkan, contoh misalnya Allah mewajibkan kepada kita sambahyang 5 kali sehari, itu gasan apa garang? Apakah Allah perlu untuk disembah? Kadada, bukan untuk Allah, itu untuk kita, karena sambahyang itu adalah tiang agama kita. Bila kita sambahyang maka tegaklah tiang agama kita. Bila kita kada sambahyang, hancurlah agama kita. Sambahyang itu pintu surga kita. Amanya kita sambahyang maka ada harapan ke surga. Amanya kada sambahyang, alamat aja sudah. Nauzubillah suul khotimah kena. Karena agamanya kada ada. Jadi kembalinya kada kita. Orang sambahyang kada ada manfaatnya bagi Allah. Sambahyang kita kada memberi manfaat lawan Allah. Seandainya kada sambahyang pun kada memudaratakan lawan Allah. Atau secara umum taat itu tidak bermanfaat bagi Allah, dan maksiat itu tidak memudaratkan kepada Allah. Tetapi manfaatnya gasan si nang taat, mudaratnya gasan nang si maksiat. Kayak itu. Itu wajib kita berkeyakinan kayak itu. Itulah nang dimaksud tadi, dan ini akidah nang ketiga, atau disambung berarti nang ke-40. Akidah kedua tadilah, akidah kedua berarti nang nomor 43. Kedua, wajib i'tiqad tanazzuh ta'ala anil aghrad fi af'alihi wa ahkamih. Fi ahkamih itu hukum-hukumnya, baik nang diwajibkannya atau nang disunatkannya atau nang diharamkannya, dilarangnya, disuruhnya. Masuk Allah kada mengambil manfaat apa-apa. Tetapi tadi wajib kita juga mengetahui, meyakini bahwa ada manfaatnya nang kembali kepada hamba, bukan kembali kepada Allah. Kemudian nang ketiga, bila nang ketiga ini berarti nomor 44 kalau dikumpulkan lawan nang terdahulu. Wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah mengambil faedah itu. Jadi inilah lawanan daripada nang nomor 2. Jadi Allah kada mengambil manfaat, mustahil Allah mengambil manfaat. Itulah lawanannya aja, kalazimannya. Kemudian nang keempat, atau disambung berarti nomor 45. Wajib i'tiqad an la ta'thira li syai'in minal kainati biquwwatih. An la ta'thira li syai'in minal kainat biquwwatih. Nah itu bahasa Arabnya. Adapun bahasa Melayunya, wajib bagi segala mungkin bahwa ia tiada memberi bekas dengan kuatnya, tiada memberi bekas dengan kuatnya. Segala mungkin itu ya makhluk, ya ciptaannya ini, kadada nang memberi bekas dengan kuatnya. Arti dengan kuatnya itu dengan kekuatan nang ditaruh Allah di dalam si mungkin tadi. Lalu dengan kekuatan itulah inya memberi bekas kada. Nang memberi bakas itu adalah Allah. Nang memberi bakas itu adalah Allah langsung, tanpa melewati si mungkin tadi. Jadi contoh misalnya supaya nyaman memaham gitu. Orang lapar, kayak itulah orang lapar. Lalu makan, anggaplah makan nasi aja kayak itu telah. Orang lapar, lalu makan nasi, lalu kenyang. Jadi tadi di situ ada taksir ngaranna tuh, ada memberi bakasnya tuh, lapar berubah jadi kenyang. Nah itu kita wajib berkeyakinan bahwa nang merubah lapar jadi kenyang itu adalah Allah, bukan nasi, bukan juga kekuatan nang ditaruh Allah di dalam nasi. Nah, jadi ada dua perkara di situ nang salah. Satu perkara nang bujur. Satu perkara nang bujur tuh nang merubah atau nang menghilangkan lapar berubah jadi kenyang, atau merubah lapar jadi kenyang, atau menghilangkan kenyang lalu menghilangkan lapar menghilangkan kenyang. Itu Allah semata-mata. Nah, Allah dengan zatnya nang berisian sifat kudrat. Nah kayak itu tuh lengkapnya tuh. Allah, zat Allah nang berisian sifat kudrat, itulah nang beulah kenyang, itulah nang menghilangkan lapar dari perut kita.
bukan nasi secara pribadi, nasi secara diri nasi, bukan juga diandaki Allah di dalam nasi itu kekuatan untuk menghilangkan lapar. Dan kedua-duanya itu salah. Ada orang nasi itu dengan tabiatnya sendirinya kau menghilangkan, salah. Ada juga nasi itu diandaki Allah kekuatan, dengan kekuatan itu si nasi tadi menghilangkan lapar, salah juga. Nah kayak itu itulah. Jadi dengan tabiatnya nyata sudah salahnya, dengan kekuatannya tadi Allah juga nang maulah, salah juga. Nah, kayak itu ini menurut akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amunnya ada orang nang berkeyakinan kayak itu karena memang pelajarannya kayak itu tadi, baik dengan tabiatnya atau dengan kuatnya, itu lain mazhab kita, kayak itu aja tuh, itu lain mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi menurut mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa si mungkin ini kadada memberi bekas dengan kuatnya. Allah ta'thira li syai'in minal kainati biquwwatihi. Artinya wajib bagi segala mungkin bahwa ia tiada memberi bekas dengan kuatnya. Kalimat wajib i'tiqad bahwa mustahil pada segala mungkin bahwa ia memberi bekas dengan kuatnya. Nah, nang nomor 5 ini adalah lalawanan daripada nang nomor 4 tadi. Jadi maksudnya yaitu tadi juga bahwa si mungkin kada memberi bekas, mustahil memberi bekas dengan kuatnya. Nah, seterusnya keenam wajib i'tiqad hudusul alam. Nah, ini nomor 6. Wajib kita beriktiqad hudusul alam, baharu sekalian alam. Apapun itu. Jadi asalnya pernah kadada lalu diadakan Allah. Napa aja selain Allah. Nah kayak itu tulah, apapun nang selain daripada Allah itu asalnya kadada lalu ada. Nah nang asalnya kadada lalu ada itu ngarannya baharu, itu ngarannya makhluk, itu ngarannya diciptakan Allah, diadakan oleh Allah. Dan jangan sampai kita tak umpat-umpat, maksudnya itu napa berkeyakinan ada nang qadim selain daripada Allah. Dan itu sesat, itu salah. Nah, misal ada satu pelajaran yaitu itulah orang-orang nang pindah hendak belajar makrifat, nah sampai kepada kisah Nur Muhammad, lalu nya meyakini Nur Muhammad itu qadim. Nah itu sesat, jangan diumpati. Dan karena bila Nur Muhammad itu adalah awal-awal makhluk. Kan awal-awal makhluk memang terdahulu daripada nang lain, tetapi bukan berarti ada salawasan pernah juga kadada. Cuma ketika Allah hendak menciptakan alam semesta, maka nang pamulaan diciptakannya misalnya Nur Muhammad, berarti kan pernah kadada juga, baru juga. Antonya jangan adalah kita berkeyakinan atau roh misalnya qadim dan seterusnya itu ajaran-ajaran nang kada bujur, ajaran-ajaran nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sesat. Nang kakayanan ini pelajaran-pelajaran kita ini sudah kadada bertantangan, kadada berbeda lawan ilmu hakikat to kadada. Kalau emadan itu sangat ilmu zahir saja, kalau secara batin qadim kada. Amunnya sudah di sini zahir apa menurut di sini baharu, berarti secara hakikat pun baharu juga. Jadi wajib kita berkeyakinan tadi hudusul alam, artinya baharu sekalian alam. Ketujuh wajib i'tiqad mustahil qidam sekalian alam. Nah, mustahil qidam itu lawanan daripada nang nomor 6 tadi. Jadi nang bersifat qidam itu cuma Allah Ta'ala. Nang ngaran Allah itu zatnya, asma'nya dan sifatnya. Zatnya, asmanya dan sifatnya itulah nang qadim. Kedelapan. Nah, para habis sudah nilainya sampai 9 aja ya Allah. Kedelapan, la ta'sira wajib i'tiqad la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Artinya wajib bagi sekalian mungkin bahwa ia tiada memberi bekas dengan tabiatnya. Dengan tabiatnya atau dengan sifat aslinya, dengan dirinya sendiri. Nah, itu berbeda tadi lawan nang tadahulu dengan kuatnya tetapi sama-sama kada memberi bekas dengan tabiatnya kada, dengan kuatnya kada. Kalau tabiatnya itu dengan dirinya sendiri, dengan sifat aslinya.
Kenapa maka mustahil kayak itu itulah Allah makhluk ini si mungkin ini memberi bakas dengan tabiatnya, dan kenapa maka mustahil memberi bakas dengan kuatnya? Karena apabila memberi bakas dengan tabiatnya itu sama aja lawan memadahkan kudrat. Itu ada dua buting, Allah ada baisian kudrat, si makhluk pun ada baisian kudrat, dua di situ itu sudah bertentangan lawan pelajaran kita terdahulu bahwa kita nangaran wahdaniyat itu asa pada zatnya, pada sifatnya, dan pada itu pertentangan. Adapun amunnya dengan kuatnya bang, artinya Allah juga nang beulah kekuatannya di situ, kudratnya tetap milik Allah. Itu seakan-akan sama aja lawan kawa memadahkan kudrat itu kalau dibagi-bagi, seakan diambil sedikit daripada kudrat Allah lalu ditaruh di makhluk, lalu makhluk dengan kudrat nang dari Allah itu lalunya memberi bakas. Itu pun kada mungkin juga, karena kudrat itu kada mungkin berpisah daripada zat Allah. Dan itu adalah sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala, kayak itu makalah. Jadi makanya tadi kedua-duanya itu mustahil. Baik nang lain ada baisian kudrat juga kayak kudrat Allah, mustahil. Itu nang disebut memberi bakas dengan tabiatnya. Atau kudrat Allah tadi dihimpil sedikit dianak di makhluk, lalu dengan itulah si makhluk memberi bakas, mustahil juga. Karena sama aja berarti kudrat itu kawa di pecah-pecah, padahal kudrat itu cuma satu aja, dan satu itu berdiri kepada zat Allah. Jadi bahasa nang cocok, nang pas tadi nang memberi bakas itu Allah, zat Allah dengan sifat kudratnya. Kayak itu aja, kayak itulah keyakinan kita. Nah kemudian ke-9 terakhir, wajib i'tiqad bahwa mustahil pada sekalian mungkin bahwa ia memberi bakas dengan tabiatnya. Nah inilah lawanan daripada nomor 8. Jadi jumlah sekalian aqaid ini 50 aqaid totalnya. Nah itu tinggal diulang-ulangnya. Sebenarnya tadi cuma 4 aja tambahan dah, kan sudah 41, dengan lawanannya berarti 42. Nah untuk menggenapi 50 kan tinggal 8 ini, karena dengan lawanannya aslinya 4 saja. Jadi nang pertama maha suci Allah daripada mengambil kaidah 1, dengan lawanannya jadi 2 sudah. Kemudian nang kedua mustahil bahwa si makhluk ini si mungkin kada memberi bakas dengan kuatnya, dengan lawanannya 4 sudah. Kemudian baharu sekalian alam, mustahil kidam 6 sudah. Kemudian terakhir tiada memberi bakas dengan tabiatnya, mustahil memberi bakas, totalnya 8, tambah 42 tadi totalnya 50. Jadi jumlah sekalian ini 50 aqaid. Maka lazim sekalian aqaid ini masuk pada makna la ilaha illallah. Jadi sebujurnya di dalam kalimah la ilaha illallah itu terkandung 50 akidah. La ilaha illallah, berapa akidah nang ada di situ? 50 akidah. Mulai wujud, kidam, baqa sampai nang terakhir la ta'thir li syai'in minal kainat bi tab'i kali 2. Dengan lawanan-lawanannya jadi 25 kali 2 masuk di situ. Kayak apa penjelasannya? Nah, sebab artinya la ilaha, sampai di situ aja toh. La ilaha, tidak ada Tuhan. Napa gerang nangaran Tuhan? Nah di situ Tuhan itu kada sembarangan orang berhak mengaku Tuhan. Tuhan itu ada definisinya, dan definisi ini menghimpun syarat-syarat nang kada kawa memenuhinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Arti Tuhan itu la ilaha, yakni ma'bud bihaqqin, yang disembah dengan sebenar-benarnya. Artinya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, dan lazimnya ma'bud bihaqqin bahwa ia amunnya hendak dirinciakan nang berhak disembah dengan sebenarnya itu minimal mempunyai 2 syarat. Pertama mustaghniun atau mustagnin an kulli ma siwa sabuteng. Kemudian nang kedua muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Artinya lazim bagi Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya bahwa ia kaya daripada tiap-tiap lainnya sabuteng. Arti kaya itu kada perlu apa-apa tadi daripada alam semesta. Kemudian nang kedua kebalikannya, dan berkehendak oleh tiap-tiap lainnya kepadanya. Itu syarat jadi Tuhan. Pertama
inya kada perlu kepada siapa-siapa, kemudian nang kedua seluruh nang lain siapa-siapa pun perlu kepada inya. Nah, bilanya melengkapi dua syarat itu maka berhak jadi Tuhan. Dan ternyata kadada nang mencukupi dua syarat itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Berarti Allah Tuhan, nang lain daripada Allah barataan hamba. Mengaku kada mengaku, percaya kada percaya, tahu kada tahu. Barataan lain daripada Allah adalah hamba, cuma Allah nang boleh jadi Tuhan. Makanya la ilaha illallah. Maksudnya apa pulang penjelasannya tah? Nah, nang dua buting ini, nang barataan tadi bahajat kepadanya inya kada perlu apa-apa, itu syaratnya mempunyai 50 tadi, harus berisian sifat wujud, kidam, baqa dan seterusnya. Itu penjelasannya tah. Jadi nang 50 itu masuk ke dalam nang dua ini, dikumpulkan masuk ke dalam mustaghniun an kulli ma siwa wa muftaqirun ilaihi kullu ma'dah. Nang dua ini masuk ke dalam satu, la ma'buda bihaq. Nah, la ma'buda bihaq itu diringkas lagi dengan kata-kata nang lain, ya ilaha, la ilaha. Hanya diisbatkan, ditetapkan illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya yang berhak disembah yaitu kecuali Allah. Maka nyatalah kelaziman kekayaan Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya dan berkehendak tiap-tiap lainnya kepadanya dengan 50 aqaid yang telah tersebut itu. Maka terbahagilah 50 aqaid ini dengan dua bahagian. Nah, lalu amnya hendak lebih rinci, 50 akidah itu kawan dibagi dua bahagi. Sebahagian itu menunjukkan kekayaan Allah daripada seluruh makhluk. Artinya Allah kada perlu apa-apa karena Allah bersifat ini. Nah, itu ada sebahagian. Kemudian sebahagian yang lain menunjukkan seluruh makhluk itu berhajat kepada Allah karena Allah bersifat dengan sifat-sifat yang berikut. Bermula 28 aqaid. Itu dari mana? Dari 50. Itu lazim masuknya pada istighnaihi ta'ala an kulli ma siwa. Artinya menunjukkan Allah kaya tadi, Allah kada perlu. Dan 22 sisanya 22 aqaid lazim masuknya pada iftiqaru kulli ma adahu ilaihi subhanahu wa ta'ala. Menunjukkan 22 itu bahwa sabarataan bahajat kepada Allah. Sebagaimana lagi akan datang tersebut di belakang ini dengan 25 aqaid. Jadi 25 aja disebutkan, cuma kena dengan lawanannya 50. Maka bersama-sama lawanannya yang tiada tertulis di sini menjadi sekaliannya itu 50 aqaid. Maka sekalian itu ada di dalam makna la mustaghniyan an kulli ma siwa wa muftaqiran ilaihi kullu ma'adah illallah. Yakni dengan wujubnya 11 sifat. Nah, 11 sifat itu kayaknya sabujurannya ditambah dengan lawanannya tuh jadi 22 tak. Ya, ini dengan wujubnya 11 sifat itu, nih 11 sifat itu kayaknya ada di bawah nih lah penjelasannya, ada kayaknya nang kotak-kotak apa nang bulat-bulat di bawah tak. Yaitu sifat yang akan tersebut di bawah ini serta mustahil padanya lawanannya. Demikian pula dengan wujubnya tanazu ta'ala anil aghrad beserta mustahil pada lawanannya. Demikian pula dengan keharusan baginya membuat segala mungkin dan mustahil wajib atasnya, beserta pula dengan wujub bagi si mungkin tiada memberi bekas dengan kuatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu. Maka dengan ini 28 aqaid dapat kenyataan kayanya Tuhan Azza wa Jalla daripada lainnya. Dan demikian pula dengan wujubnya 9 sifat itu bagi Allah Ta'ala yang akan tersebut di bawah ini, beserta mustahil padanya segala lawanannya dan beserta wujub hadis sekalian alam dan mustahil kidamnya, beserta wujub bagi mungkin tiada memberi bekas dengan tabiatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu. Maka dengan 22 aqaid ini dapat kenyataan bahwa tiap-tiap lain daripada Allah berkehendak kepada Allah sebagaimana teratur sekalian itu di bawah ini. Nah, insyaallah kena akan datang aja kita mempelajari itu telah skemanya itu nah. Cuma kesimpulannya tadi sifat-sifat nang 50 itu kawa dibagi di dalam dua kelompok. Kelompok di kanan, kelompok di kiri. Kelompok di kanan itu menunjukkan mustaghniun an kulli ma siwa, kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Kelompok nang kedua sebelah kiri itu menunjukkan muftaqirun ilaihi kullu ma'adah, berkehendak kepadanya oleh
tiap-tiap lainnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menolong kita kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan wabah penyakit COVID-19 ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Yang saudara-saudara kita yang sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimin عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة والشرفة كرامة الفاتحة يا فرج الهم يا كشف الغم يا من لا يحمد يغفر يرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشديد والمحن ما ظهر منها ما بطن. وسوء الخاتمة عن ولدنا هذا خاصة بول المسلمين وجتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.